Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arab do Aphan ta nilihin pen adap kimi a Kardom nang Kapajir iglo Kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Mukhim berong ame karlar sing be hem kupi ko son pen lo ne hemi chupi det. Amreng constituency ke parlo mukhim berong ame karlar sing be hem kupi ko son pen lo ne hemi chupi det. Arlenga sarlam thiason kanghu ka hindu me ki chuka hinawi pason thak thaksi larsing bia hem mati jong ni phai kri throk ani gangsa ma por malom koson pen lo ne hem me chupi det labang so hem me ki cholong ningkani si ki choji sok sang pe ri pen chenglok thangnat ta chelong lipin lo larsing be penang pachini tu na tengke arni wanga son osomara tu ma phansi hem ke padu lason si mati jong ni phai kri throk arnita penan so banghini bangalong sai ke chuklem do na phi osomara tu ma phansi hem ke padu lapuson na hut arni gangsa ma por malom kupi ko son pen ni hemmi chode da jok thangnat ta chelong lipin lu lasi local MEC mate em rina terang pi pen chenglok council long kachari ake theki dingatum nangrap vek thapusi kisung ke phovek larsing be pen chuning ripon news text report Karbi Anglong News Channel labang so hem me ke cholong ko pi ha mu sandun labang to hem me ke chu ponlong labang ke laputi saro Mane joy peri lang huita nang chupi pon lap lo lapen ke chutun chodang puli an nang chupi pon lap lo lapen ser du rup du seta nang chupi pon lap lo lapen ke neli kana kang tim kachobor I asok ban kana kang tim ki chuji asok asang mata nang chupi pon lap amacha dalo neli non kreng khai luti sarho dokumen lahai mukha beng apa duk lahai an ke lahai ke son da tulang mar lang lahai ke chuche pakke tine tangka posa kan san tangka bang turisi luksan petum nikan isi ke choye aso asang luksan de rayo na ritum pineng nikan kan tin ke choye phan Kerap alam thi pine pale egima pale nang popo sar lah Mane nilitum ta ningkan kang tim kacho klem kacho dam pen an kacho bor I pen kichulong ji asok asang formasi rengi ji pod rengi derlo minang cuki lap lo laki dan seru punon bate seni harlong bate chutun chodang la pen ke kelam choi pe kecing thang hormuan sa non ting thang lok lok chodana lo amasi nili kacuning riji bang ke lapuson hello kiam bang kita ma kerap nang tek kason te nang dia son te me pari kinten ke lam tipak lang pon nang kok lo kerap kacuhang ji pusta alang li ku an pen kinang kiun ji mala bangen elita yak tek ji seta nili pen nge wara puar ne tadi lanungkar kang kin kecuia aparmana bang alang di nangrap te kason te pusi di enten ke lam kita klang pono asi tumi arni asam bai plira ti timlom sile yang so hemi supon derlo amasini tum blong ada ka ti loving amasini tum pa ka ti blong derlo ko sonaro komben on sigi chulo ne mate pe mondo sigi pinega habit ko si supon derane o pianel bagen yuti gap ni kega derlo Filter filter ni leso ni parte dia bangke la pana o suki du ki kitsung a bar side hok pun da cholong ke hab di hek pen tadang litum pinang subahini ka pajang riat hiya pajang ri hiya nama ti thang bar side cholong ke thang ya da ke ati ka kwan ni ka subori pen kining at ka sang mi chupi da bang ni ning du dik la pen kalang li tum ga chuklem chudam la pen mone atabak sorkara hinda pustame ba Sorkara himdan pusame rap pon pusante nyuritum alang lita sabak sing turia phan awat tai duku latmili akiti ngatum hatala talent sing geli rong mekar khoi banta sala mangani chuni di pare piklo Sila labang sa kena lang nana kita pen lai litum kelang ini by the wisdom nana kita pen dak dihem tu nalong karena kumri la pen la ta bangsa kisung along kan se kijun je Aphan
sok sang tangkam ha bistame doan pen ningkang sam ningkimi pen Kerap Kapajir pansin lin pen bistame chini dino ma pen tu labang ko hemi ke chulong ko bra cholam nang ke ni ta konek ke chini ne sita me kini ateng kulutang ke ladak hem tu na tum ta diploma chuklem tu dam por sikchit ap por si chuklem tu dam dam ruglo masi ladak somar da si katekang amang ke aso somar tendang kopi ko sono ne masi la tumon lo ne kopi lo ne lo he jo masi la sona accident mangai pulong ko Lakhain koi rapon Nilip constituency Hsdf abitung atum pen Pherangke amai Kangni tangte alang litum Pherangke amai Kangni pen kaning je pon aphuthak alam anarju iksinang Nilip chuki hula pen arvantero nang kilo birta Karbianglong news channel Meaning we ladak militum press meet kacetong korting jirdum phan kadogo bi phanda choro lo lapenke ladak media korte atum aphan nilitum kacho phateng pen alang tum nilitum along ke bang pot ana tum phanda choro parpig lo meaning we nilitum ladak kopi posi press meet Kangni nang kok ma pute alam the la phen lo je kedam tang apor hut EPSLC atum koila mati dung ja lang tum picnic tong ke cholo ne kopi ne bang photro ke tong pen alang le tum nilitum phan sorsar morsar alam le ro la sor joy ne si nilitum alang le tum phan lam voi lo ajat lo je pere je pheleng hisab lo nilitum alang le tum phan lam thei sinat je pakeng seroyong bong pen ke voi dun ji phan si nilitum chi sig lo athe alang le tum lanset ke thek ke reset amunit pulotang te ko pi posi party men anta alang chini ne set lo nilitum phan Hsdf pu sa hai sinai pu nilitum phan ka pinrem hisab alang tum klem rong alang litum pulo je ai ka thar si nilitum phan son ne bidinang than pon si Charlie non thek asap sap thek dun mu chot ajoi ne pen si nilitum phan non bang ke thek nai ke krong si che paroka idam po hai lam pen nilitum phan patam pakdam lo pu ba phis tambe nilitum ke che paroka dagali ko pi posi EPSLC long non na ke che kadun dakma lata alam thechini nai non ko pi posi EPSLC along ka doka be munit ka che kadun pen nilitum Hsdf along kiwang ared ma lata alang tum chichini nai alang tum batai phone batai trok ne election tour elu ki ha angring do ma abe alang tum long tum claim no rapet do dun rapet chu dun rapet ka doka be tum ning kan trok si adak ang bong tum claim rapet dang rapet lu ante ki ha ijia polisi alang tum bang ki claim away an kani si MSC election huta akhai rajesh alang li phan hai vek po si ni tum ningche thelu kadok ka we dak kar biang long rat lo dak ni lip kar bia arat do anang phan chirap chitu dun pen ni tum chi paduk chi palak rum palang phan ni tum vut ta pilo poi phis dambe alang tum ko pi pasi ke rema polisi claim thorong alang tum akhai sarhutia solon alang li ala devin be phan ko piwas independent ba pathu plulang claim rapet dang rapet chorapet alang li tum party si anang bong ke alang li phan pi si lam pen ning pang samra independent la pathu the danai to ha so ning kan sa alang li ang song alung praksi council long suki si ba ke chera indong ji poi phis ta men non li tum ka do we rong arat ka do we da chini lo je EPSLC atum ke hai phan le election ka khili gali khali BJP aphan ang hoi pen pachitrek re det je phan si alang le tum ke kam claim thu kopi podma pote alang le tum BJP along akhia dat ke chodun doma pusinili tum bangke alang le tum phan ga koi pithu me amlo jo athe alang le tum ke kaite second division bene final exam ke to kosara second division ta Charlie dun long puta kali de jo non ke first division che palong le puta council masing ni long le apotsi alang le tum la ni tum phan amen ear thap ear pru la pen ke thekere che krong ta hola hailam ka ning je bang ke alang le tum ka bhul do dam lo pusini li tum pen ke jong dam lo la pen do thula ni tum non prap jin pen panjan iriang bong le tum mas joining program bidam ji
haladak munit armulangot mornisi hapuda leadership do mornisi nang chelangot hadang tum hajar munisi hadang tum kisan ji nitum chingki che than ado be batang alo panjan hirhiri amunin tum mas joining ki biji ahir tang rai panel tum january che klong bong le tum bi vegi EPSLC tum leadership tum nang le tum chini no ko pio pasin le tum long lana munit ke wang ima mo haso sin nang le tum ang thek je thek long pu la sin ni le tum nang le tum long ke na che kak dun binong lo la pen ke ni le tum nang le tum long nang dun de lu aposi ni le tum ningwe la dak press meet Kangni ia theta la han lo EPSLC tum jelangot 2027 aning kanang bong nang le tu MSC election hut nang le tum ke Nilip war long ke tiket nang chi vek liji la so tiket chi ba nang tum chebak phun liji ke nilip tum la sinang durunda le be nang le tum long aposi nilip tum ke non ke ake hai sa rajen tim mung ake ja political long sin nilip tum ke dodun po la pe nilip arat long ke nang le tum long nai dodun bang kom vik bonon ke 100% ang bong penang li tung long 25% ang munita dujima bema nili tung long non ka chingrum ke nagareng ba da chingrum po ade basi da chingrum po thengar ko sari da ni tung long wang po la pen ke siam nan ni tung long wang po la pen ni tung ke pangrum lap pasi ni tung ke bhuche pa enji chelang na 2027 MSC election hut jong si ni tung chepahai thek the det pote nang li tung keng pakarum si ni tung nang dodunji bonta nili tum chepahai veksi chepahai prab jin pen panjan lapen hirhiri arlok along nili tum mass joining January ache klong bong nili tum bidam po haladak non BJP along Kangni don bom MSC ang hoy akahai pubitro rong piarong lapen ke nili amen puthek pe meme pene Tokbi sang ho pusipu arang lita panjana sor pusipu lasi alang li rong te bok te rai long sini tu mass joining bidam ji labang so mass joining along nangli tum yong si ko an Hsdf atum armu chitong ma pote nangli tum acara churpa nang lang untam me hadak nili tum armu tum amunit ko an to hadak nang rai dun pun nemo acara churpa nang chelang untam me tu bang tame BJP leadership to bang tame EPSLC leadership to bang tame Congress leadership to bang tame ini lama tiang kar judun je ning hak mata bang ta me nili tum la bang so mass joining hut nili tum central long of president long nili tum akhai sa rajan timu pancho phasi nili tum dak lam pathanji la bang so lam long nili tum nar judun ta me la pen ke nili tum la ansi nili tum jak kong rang non ka je pherang lo je nili tum ong e apo sa me nili tum chikleon pri na pleng phala Poi pista me non nili tum long women tum do lo lapan lapu youth tum do lo lapan nili tum non amat dak nili balong sisi nili tum bang plik kep nili tum tim do labang so bang plik kep a tim along nili tum ke anu tim da president secretary ar pulen e poi pista me nili tum ka anu tim ar pudo pusi nili tum ke matha inut amunit pen bang kep bang krep ho ke pakam yi phansing nili tum ke claim aposi nili tum ke MSC election mission 2027 mission 2027 lake nili tum hai vekji la pen chepahai vekji lansi pining weke nili tum press meet Kangni nilip CC president hoi pen nili lam theke la pansi inton koklo la si nilip youth president nili hin pen ajat thang kaning yet tawe sita nili hin pen ithi anke ninge dun la posia por asap uchu endun nili kani la han lo ho nili tum kapre ga long ri apha adim ni tum la pula an la anthi ne tani tum dak nili hoya adim long ke jar party thong kep sita hayun e nili tum dak 100% highway gi lake nili youth president nili mithang masi laso alam thike non jai pon lo peklang pon lo la bangke la sini tum youth tum ta ing tang kring do nili tum dak nili nuwet we do o dak ni tum bong bang suri ke thom pli muni do pening tum youth wings ta ing tang pik ni tum dak angton kadukawi sinili nili youth hoya hin pen nili lam thil ansing tom pon kokpo la si kadukawi phanta kilang arat do an phanta nili aju kardom pajir kardom
Karbiang long Autonomous Council Richard Tokbi ning ki mepen bang ko ratrok Amerika venu kangthong Honghap Hongru bang phu bang phia tumaphan Kerap ke palidam Lason si lakhain ko ratrok Dwarbaguri MEC constituency ke parlo dhadhora diplu sora tumaphan pinangan Honghap Hongru lapen Amerika ve anu kangthong pen choklem thek the chodam thek thia tum do opu Education Richard Tokbi arjulong si Dolamara Town Chairman Mongol Singh terang aphan pin khatsi Adimak long mate ahem damra Kerap Pale dam nang ji pupena jok Dolamara Town Chairman Mongol Singh terang setami Richard Tokbi alam pate pek pipin pen alang ni Richard Tokbi aning ke pen alang ni kai kia por setami munid atum kidu kisunga hut karjab dun thip la pen Kerap dun verason dhadora diplu sora da tuma phan setami Kerap pale damlo la pen Richard Tokbi hin pen Kerap kelong atum pen aninga rong pen kachuro pajir pon renti athe Richard Tokbi son aning ke me la pen munid atuma kisunga kidu ka hut kachini dun theke alang lita inudlo pusi ningje pon renti la penili tum ke alang liphan ke nili tumakai dutik ke tengni un elu pusi arna malongta hirjumi hangpi pontu la pen komat me arleng ke thi nangraba bang doloma pu Pherangke atum pen karju pona hut kisung dada tum pen angke pachini dun avi pin lang la pen long lipin lang non Richard Tokbi dead lang pusi pachini pon la pen halada garada tum pen sitamila son thot sinang pachini dun thu Lapen labang so saya long ka Kerap dun thuki haladak dhadora but committee atum setami Richard Tokbi lapen Dolamara Town Chairman Mongol Singh terang atum kapin khata tengsi claim Kerap cheto dun lo Totang te Richard Tokbi along pen Kerap kelong atum pen lapen haladak arada atum kaning jalam theli angton pen arjupon iksinang Dwarbaguri pen Edwardson Crow report Karbiang Long News Channel Mili ke Maharani terang pi Pinyali pangkaji kumpen kuman kalala Richard Tokbi ni pen nani Aphan Kerap pathak ani Eng sang lo nili ke prang pen tabang nak pig bom lo ke non ta nili long lo asin nili ke nili tum he chelang the ke lo ko an pen ni chelang le he ke eng poisa da ko an pen ne khorot lo ta chelang the ke la pu pi bom le jo tabang ning kang san da Richard Tokbi nang pi bom lo nili ning ke eng sam lo kwan bela nili ke ni je tek le nani ni kan sam kumal pong khala Richard Tokbi phan lo aku pi potin sang lo dang nang pi bom lo pa jer bom lo mate asin ni ni sam Ntela nani supi aku pi la so ma kiso lo anu ang tho apang kiso pen ke di au so ko ke mi se ili ti jo ateng amat ang phun Charlin phelo mate jing thurun de la song phun jing thurun pen aman ke anu san phelo ke lam ta ni ye thek the de la alam ni ye thek sita me la pu ilin dum san chi pang no prong an belo ni ye thek sita ke la an me ke ni ye thek the lo a ju ta ju long le lo on ve lo ni le ke ye thek le mong la rong ha nani do rong ma rong ha rong lang mang rong ha rong lo so apuning si pui la ini ke dak dhora lo Pini nani pan ning kemi nai bang pun Richard Tokbi pen nani pan na Kerap pathak nani pan ni sa ning sampik an lo ni le ke an ka comment tu kai pe ne ni li dan la son long le pin la ni le ke ki du ki sung ke jinam lo sung pik lo bon tan la son ke rap ni long le pin nang pin ni ani da la na la Richard Tokbi pa ni churu nang kok lo Rantang sa soka dolo penkija tumla dolo jantara CM dolo la la son ke ni le ga be pin na ni le ke kecing silo dia ke cheng silo lan ve la non pini so don ve la na son bo ya bang ke na sin ta Richard Tokbi phan ta ni li churu nang kok lo ni the ke na si ni ke ni ning sam pik lo ko ni ke lam ta ni ke the the na si lan ve lo Kerap kelong dan amoni da bang phi bang phutum ta ning sam lo la pen ilhin batala ke alang li tum choro thek the tum hasta me ka choro pi lo la ke kenang so lo rikok kengkok lamve no thong atomili tum me phun me etun ne ke choklem chodam aning wang ke klem ke dam tum ni ke chipa do thek the tahala Tekok Teki lamve no thong atum ke ili tum an so selo ke thek the ji kelong le ji aning iduk ji Hasil bangso akai arjon le yang tum han pador plup mobe sita lang li ani siako alom o alang tum ison baka siksa ke lang tum malong chun ipo la bang ke lang tum ta kedeng chodeng long tum ta aning sampik lo bosini arjurong la pen mek thek dun long
la penili mata la poson keron ke pi ke pajir damba ke doko ka bang ke rorete pa lo ke runang kok bola le rote the bang le pute ang par ke puthe ga dalo dai to monit putung ke me ka hinu chini mati di akim me angim ke lege rowek nai amoka la phan pupe ni lege la poson ke pi ke pajir the ga bang aphan ke churut po non sa richard tokbi alang le bang so ke claim makam la dale ke roji kalila kapre gam da ke me ke claim an aphan ke rupo sitanon imek thek lok la pen inu arjulong lok ang bong la itu masa richard tokbi aphan ke lake runang kok bo pilihin pen kal ninga klong basi churo dun lo ke pi ke pajir dam the ga po lalo te em phanga yung si bangalo kason son asta ki claim ke son kiron ke back mate ko iman ke nali thega no bol mate nili ke dam tangan ke ron lo tahai meni pilo tahai meni sita meni li meg hini no hini ke thega nong le ni lam ke thandak se po tapi ni ani bang ke alang le richard tokbi la bangso rong ro batuma phan tekok teki mo pen than lam hedi la hai dam ha ke piji ke pajir ji ke pini ani sin le ke meg hini no hini thega long pot pini ni ke le ro nang kok po anani ka pilo tahai meni ta ni li thega nong le arju nong le mati di apori li ro na thega de lo ke ko ro ni de lo ke nong ke thega lok boro na kok lo churu weg lo ke yiti sarkar dam de kala lo richard tokbi mate lake biji pe sarkar lo san prek bengali lo tumpen ka do we pini dak dadhora board committee ke parlo long pini handicap asai labang so program ke deng ponopot churu part piglo pini nang itu nang chitong non pot nang tumana kadam pilo sini tum bikhekoi churing tum tim karbiang long kija cm dr tuliram ronghang lapen education in charge sir richard tokbi alangli phan sitami churu part piglo pepon ma alangli kidu kelak hemi jangre tekok teki kangthong ke silok ana phanta bat bc pini labang so sai alangli hin pen alangli ning aklong pen arnam phanchima tha si pini alangli tum phan chuklem thik thi sedam thik thi tumanta kerap asai ke ding pon pot churu part piglo pini lason thaksi dwar bagori long VDC chairman lapen town chairman alangli tumake cherap ke chitu pen aposi pini nitum dak dadhora ke parlo board committee ke parlo dadhora arong pini la handicap asai angdeng ki claim por pot churu par piglo pini alang le tum phan sitami ke pajir thega pot suri kurang thu pajir karo pini intena tum lasto asang deng long pangkon an ron pini nili tum lada ke ron pon ke kadowe ke bang korapli phan ke pini ni tum ron pon long lo pini chinghon asar education in charge em sir aning ki me pen nang ki pidun pen ahem dam nang ji polo lasini tuma ahem rang si nili tuma nang litum beneficiary phan pini labang so sai deng polo pinia berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me